Mandicela lithuba ndibulise ababukeli nabathandi bomculo kaMalibongwe Gcwabe. Ndinibulise egameni leNkosi yam uYesu Kristu. Okokuqala mandibulele uThixo ngokubana esincedile kwezi ntsuku. uThixo ndimbona ezumncedi, usincedile kakhulu ukuthi sifikelele kwesi sigaba. Usithathe somewhere wasibeka somewhere. Siyambulela kakhulu uThixo ohambe nathi kukuyabonelelwa. It was not easy, kodwa uThixo usivulele iminyango emangalisayo. Siyambulela kakhulu uThixo osincedileyo from i-album yethu yokuqala as uba sizimela as a company ukuyabonelelwa. Ukuyabonelelwa sold more than 50,000 copies. Siyambulela kakhulu uThixo ngoba that is a great breakthrough. Akukho lula ukuthi umuntu athengise i-50,000 copies. That means everyone apha emhlabeni ngabantu abayi-50,000 abawumamelayo umculo wakho. That means ngabantu abawu-appreciateayo umculo wakho. Mandithathe lithuba ndibulise ngelihle igama leNkosi uYesu Kristu. Ndibulisa kubo bonke abakhona eMzantsi Afrika, phesheya kozilwandle, everywhere umuntu akhona. Ndiyabulisa ngegama leNkosi uYesu. Lo uthethayo ngumzalwane uMalibongwe Gcwabe. Ndibulela ke uncedwa nguYesu ukuba andisindise, zixolelwe izono zam. Inyweba engaka endiyifumeneyo yokuthi ndingenwe nguYesu abe ngaphakathi kwenhliziyo yam, iyayimangalisa impilo yam loo nto. Ndingenwe ngamazulu, ayikho into endizenzela yona, konke ndiyalawulwa. And eyona nto indimangalisayo ukwazi ukuthi izolo bendingubani, namhlanje ndingubani. Loo nto yenziwe nguThixo. Ndisuka kubaselithulini, namhlanje uThixo undihlalise namanene kungenxa yokuthi ewe kuYesu ndavuma, wangena wazilawulela. Yonke ke ngoku into yobomi bam ilawulwa nguye. Baphulaphuli, bathandi bakaMalibongwe, ndibuyile kwakhona nge-album yesi-7, i-album yesi-7, i-album ethi All is Well. Konke kulungile. Abaphulaphuli bawukhumbula ukuthi kube khona amanqindi amaninzi awaphosayo uSathane empilweni yam kulo nyaka. Zaninzi ii-challenges zade zafikelela ekubeni i-1 year 4 month boy yasweleka ngempazamo ke yokuthi itshe namanzi ashushu. But to my surprise, uThixo ongunaphakade, ndithe ndisahleli ndilungiselela le album kungekenzeki naloo nto, wabeka ingoma ethi All is Well. Inamazwi ke le ngoma ethi, why should we mourn or think our work is hard? It is not so. All is right. Enkosi ngento zonke, uThixo makanisikelele. Nawe mphulaphula ekhaya usayijongile le DVD ngala mehlo oyijonge ngayo. I bless you. God bless you. Fumana umsebenzi, fumana ukuphila. Wena ogulayo, phakama kuloo bhedi okuyo. Wena ova kabuhlungu, ngegama likaYesu phakama. Ayona nto esentliziyweni yam ukuba uphakame kuloo ndawo ukuyo, ome ngenyawo. This album is there ukuze ikuphakamise ngegama likaJesu. Ndikhomanda impiliso yakho, thatha impiliso yakho, thatha ukuphila kwakho, thatha umsebenzi wakho, thatha konke uThixo akunika kona. Sikho ukuze sincedane. Andibheteranga, andimazi ngcono uThixo kunabanye abantu, kodwa loo nto ayibekileyo empilweni yam
ndikunika yona ukuze nawe uphile ngonaphakade. uThixo anisikelele. Thank you.